Siom, diolch Steve. Mae hwnna'n un anodd ei gymryd. Munudau diwedd, gyfartal yn un o'r tîma ychan y gyngred. Mae nhw'n sgorio i gyrraedd 2 gol i 1. Felly ni weld ar ôl 90 munud yna. Da ni wedi chwarae dda iddiw. Mae i fod yn deg, mae o wedi bod yn bildio ys nosod dwytha yma. Mae'n wahanol test bob wsos pwy ti'n chwarae yn erbyn. Ti'n gorfod prepario'n wahanol ac fel ni'n dweud, mae o'n test gwahanol. Heddi mae oedden ni'n gwybod yn iawn beth oedden ni'n wedi bod yn ffeisio tîm cry, da, sy'n llawn hyder oherwydd maen nhw'n fflio yn y lig na. A fel ti'n dweud, da ni wedi chwarae really da. Restrictio nhw ddim llawer o chances. A just y fine margins na nhw'n cymryd hanner chance a ni ddim yn cymryd chances probably gwell na nhw. Dwi'n meddwl ni fethu cyfle hanner munud cyn y gol nhw. Jake Barrett penio syth i fewn i ddilo gol i nhw. Dyna, fel ti'n dweud, mae fine margins dyna dio, a dyna rhaid ni droi rownd yn y gemau nesaf de, bod ni'n cael y gol yn y diwedd i gael y pwyntiau. Ia, a ddeithi, ti'n gweld o'n bildio, dyna ni ddeud ddrogi ar ôl diwedd gem yma waan. Mae yna gymaint o positives wedi gymryd allan o gem na heddiw yma. Ac wrth gwrs, mae unrhyw los ffwbol yn brifo ni gyd. Ond fedra ni ddim dwelio ac ti'n meddwl sori dros dyn hunan. A ni sbio ar y positives, fel dwi'n dweud, mae yna gymaint o positives fan'na heddiw mae i fildio ac ymlaen i treinu nhw am dim a wedyn ymlaen i Llanidloes os nesaf. A ni chwarae well heddiw na yn erbyn prestaty'n yn sicr. Ond wrach bod y rhai oedd o'n blaena ni yn well yn denu ni chwarae mwy o ffwtbol. Na, dwi'n meddwl mae hynny'n deg a ddim yn deg ar prestatu'n chwaith. Y gwahaniaeth mwyaf heddiw yma, o ran sut ti'n chwarae, ydy y surface wrth gwrs, a dydy cae prestatu'n ddiawledig. Gwair hir, edrach fel bod o'n cael ei drin, ond dim ar un peth i ddau dim, ond fedri di ddim chwarae ffwbol fel da ni wedi chwarae heddiw ar gael prestatu'n. Ond hefyd, ti'n sbio ar gryfderoedd tîm, oedd o'n pwynt i ni fynd yn hir ormod heddiw yma, cos fydd da farogion cefn yma'n lapio hynny mewn ac dyna di gryfderoedd nhw'n y cefn. So, oedd yn bwysig heddiw yma bod oedden ni yn cael bel lawr ac chwarae bildio fyny trwy'r cae hefyd. Wsos o baratoi gem yn un o'r 3 gwylod Llanidloes wsos nesaf, huge, os di oes o ffasiwn air yn y Gymraeg. Mae bob gem i fod yn huge, dydy. Mae bob gem ti fod yn prepario, bob wsos i fod yn gem fawr. Fel dwi'n dweud, mae wahanol test fydd nhw'n test gwahanol eto i wsos yma, neu beth ni wedi delio wsos yma. Mae nhw'n gwylodion yn cwffio mi bwyda fel da ni. Ac rhaid i ni matcho'r cwffio yna cyn i ni even meddwl o cael bel lawr o chwarae. Diolch yn fawr Steve, am ddod allan ar ôl gem. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.